En berdad e problema di Giro e ta un situacion, laga mi bisa, compleho. Anto cu e tin diferente parti tecnico den dje cu por ta tin bia hende no ta comprende, pero e gran mayoria cu ta sinti e efecto di Giro ta e hecho cu por ta nan tabata cliente di Giro y despues cu Giro a cera su portanan, nan no a logra haya oportunidad pa nan por habri un cuenta bancario na un otro instancia financiero. Giro ta un entidad cu tabatin hopi cliente cu tabata entre otro e pensionadonan, esnan cu ta cobra AOV, tambe clientenan cu ta hendenan cu ta cobra bijstand of manera nos ta yama nan onderstandtrekkers y tambe, por ehempel, empresarionan chiki y mediano. Hopi ciudadano cu tin nan propio negoshi, cu ta entrepreneur, cu tin un negoshi chikito, contratista, lasdo, mecanico, bo ta haña cu nan tabatin nan cuenta na Giro y nan tabata haci negoshi riba un scala chikito, pero haciendo uso di e servicionan cu Giro tabata brinda. Na momento cu Giro a cera, e grupo ey dificilmente ta haña oportunidad pa por habri un cuenta na un otro un banco. Awor dicon? Pasobra, laga nos ser sincero, e grupo ey no ta e grupo cu e instancianan financiero aki tin como doelgroep. Pasobra nan ta hendenan cu entrada hopi abou, hopi di e clientenan tambe tabata, por ehempel, minimum loaners, ke men di ta hendenan cu dificilmente ta bin na remarke pa en principio haci un fianza. Anto un banco comercial su objetivo ta tin cliente cu ta fia placa, pasobra ta door di fia placa nan ta gana placa. Anto si nan por haña, ojalá tur nan clientenan tabata clientenan cu por a tuma hipoteek cu mortgage nan di miyon, por ehempel, pasobra e loke cu nan ta gana ahorita triplifica na modo di papia. Awor aki cu e situacion, e banconan financiero no ke tuma e gruponan aki como cliente, pasobra nan ta sinti cu nan tin mas gasto cu nan tin ganashi. Anto esey ta pone cu bo tin un grupo den comunidad cu ta hang, bo tin banda di dje, por ehempel, e situacion cu ora cu un persona cu ta cobra AOV no tin un cuenta na banco, ora e bay SVB cu e tin cu cobra su AOV, SVB ta bisa: "Ok, na cua banco bo ta desea pa mi traspasa e cen pa bo?", apesar cu e no tin un cuenta, pasobra ori SVB cu tin e cuenta na diferente banco comercial, nan por pasa bo AOV pa bo na un banco, pero ori bo tin cu bay cu bo cedula, bo tin cu bisa: "Tende, mi ta tal y tal persona, SVB a manda mi AOV pa mi por cobra akinan." Pero como cu e no tin un cuenta, hopi bia ori e banco loke cu ta cobra e cliente ey pa e transaccion ey ta 10 florin cu 60 cent di OB, ke men tin cu paga 10,60 pa e por lanta e cen cu e tin cu nan a manda pe di AOV. E AOV no ta hopi. Ke men di cada un 10 florin cu bo kita for di e hende ey, e ta sinti. Anto ta p'esey nos ta boga pa bini cu un banco nacional di manera cu tur hende por haya oportunidad di habri un cuenta bancario. Paso, por ehempel, na Hulanda, bo ta haya cu, por ehempel, for di ora cu un yu nace, cu e haya su BSN nummer, bo por habri un cuenta di banco p'e. Sea un spaar account of un cuenta cu bo ta stort cen riba dje, pero for di ora e persona tin un BSN nummer, e por habri un cuenta di banco. Akinan esey no ta e caso.